Neha and I'm from Kadavu. And Mirchi FM, it's hot. Mirchi FM, it's hot. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E mai ciqomi e vuqa na kisi ni nodra sega ni kauwaitaki na gone ena gauna ni cagilaba o Yasa ena vualiku ni noda vanua ena vula sa oti. E vakaraitaka o Prem Singh, e dua vei ira na dausoli vakasala ena tabana ni Empower Pacific, ni mai vakatakila na veika oqo ena gauna eratou a veitalevi tiko kina ena tolu na macawa sa oti. E kaya o Singh ni kevaka ena sega ni vakabibitaki na nodra qarauni na gone ena veigauna ni leqa tubukoso, ena rawa ni vakavuna na nodra tacori ena so na veika ena vakamosia na yalodra. E sa lavaka na Empower Pacific na veitokoni ena vuku ni soli vakasala ki vei ira na udolu vakaudolu na lewe ni vanua e Vanua Levu raraba. Na kena ciqomi eso na kisi ka sema ki na cakacaka vakabutobuto e sa vakavuna me veisautaki kina na lawa me baleta na qaravi ni soqo se festivals ena noda vanua. E rawa ni vakatakilai ena tikina oqo ena veika butobuto eratou vakayacora eso na lewe ni komiti ni Hibiscus Events Group. E kunei ni oqo e dua na itatao ni kena dau tuvani vakavinaka na veisoqo vaka oqo ena loma ni vica na yabaki sa oti. E mai laurai ni so vei ira era liutaka tiko na komiti era sega ni muria tiko na idusidusi me baleta na vanua e dodonu me ra na yalana kina na nodra veiqaravi. Ena rawa ni ciqoma na Minisitiri ni Bula e sivia ni 400 na kisi ni kensa ni sucu se breast cancer ena loma ni dua na yabaki. Oya na itukutuku ni veivakadeitaki mai vua na Minisita ni Bula, Vuniwai Ifereimi Waqainabete. E kaya na minisita ni mate oqo era na oka kece kina o ira na gone kei na qase. E tomana ni na rawa ni namaki me na tubu tiko ga na iwiliwili ni kisi e ciqomi ena loma ni vica na yabaki e sa koto oqo e matada. Ki na qito, ena sega ni taura vakamamada na timi ni Dominion Brothers Sevens na sotasota ni Super Seven Series ena mua ni macawa oqo. Oqo me sa ikatolu ni gauna me na vakaitavi kina na timi oqo ena sotasota ena mua ni macawa. E vakaraitaka o Irimaia Ketevere, na cauravou yabaki 20 ka lewena toka na timi oqo, ni dua na vanua me na vakabibitaki oya na ituvaki ni vakasama kei na ituvaki ni yagodra na cauravou. Na timi oqo ena sota kei na timi ni Army ena 9 na kaloko ena mataka ni Vakaraubuka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.